Hai, duhdawtmi nan zaten cibai sal le, tuiṭum hi ba ka run suang ding. A lawng ih kan ei ṭheumi ba, sunsin caw a si lo le zanriah ti vek ih kan rin tlangpi ṭheumi ba hi tuiṭum cu tihang ah ka run suang ding ih, tihang ti khal in kawh a theih ih, cun bei ti khal ih kawh a theih thotho. Thawten ka run suang ding ih, a cem tiang in rak zohsak dingin ka run lo sawm. Ba hi an tum ve khawp mai ih, pum thum hin ka run suang ding ih, a hmaisa in fai tein ka vun zelh ziat ṭheh ta hai ding. Amah tla hi a tharhlam ve lai nasa mai. Cun ba hi tuahdan ci dangdang a um ih, hiti a pum ih suan ih maw hmakphek cite ti vek tawh ih ei khal a thei ih, cun tihang bai maw a si lo le meikiau khal a thei ih, cun himi hi, a ziangtin si maw, ih suan ih suan thluh hnu ih kiau ti vek maw, hi hmuk ti vek khal ih tuah a theih thotho ih, ziang vek ah hin in tuah khal sehla a thaw in a theih ṭhehmi a si ih, a tuah thiamtu pawl hrangah cun a phunphun ci dangdang in an tuah ih, rawl thawte phun khat a si. Awle, tihin pum thum tein ka zelh ṭheh thlang ih, fai tein ka kholh kei, cun, fate deuh, fate deuh in ti ka vun at hai ding. Hiti tia teten ka vun at mai ih a sung hi an khal ṭha nasa. An sek ṭha ve si. Awle, tu cu a zatein in ka at ṭheh thlang ih, himi hi kholh sal khal a ngah ih, cuihsin a pum ah khan in fai tein ka kholh zo ih, cule tidai hi hitihin in ka run tuah hngal mai ih, tam tuk tuah tla a ṭul cuang lo, a hmin mai. Amah thaw in in can aw ciah hrawng in tuah sehla, cun hmansehla a ti in kan duh kan ti a si ahcun in mal deuh hlek in ti tam sehla, cutin a ngah a si mai. A ti a hang ngainatu pawl hrangah cun ti tam deuh ih tuah khal a poi cuang lo. Cule himi hi khasawn sen, khasawn rang, sawhching, hmakphek tite pawl hi a zatein ka phom ṭheh kei, ka telh ding a si. Ngapih hi maltein ka vun thlah ta kei cu tuah dan kel lo tein in ka tuah phah ṭheu ih kei hi. Cite ka thlah ih cun mitui khasawn sen, khasawn rang, sawhching, hmakphek ka phommi te hi ka vun thlah. A tam deuh kan ti ahhin cun ti mal deuh ih thlah khal a theih thotho. Himi a thil thlah zat ding ahhin cun in mai duh dan le mai ngam dan tete ih thlah a theih. Himi hi pazun choh a si ih, pazun choh ka phommi te hi ka run thlah bet leh. A rawihmi te pawl hi ti kan duh zawng a si lo le khawn in idea te lak ih mai duh mi mi rawi ih suan khal a theih thotho. Ziangvek thil pohpoh ah ei in lam khalah siseh, ei in lo lam khalah siseh la ti. Pakhat le pakhat thaw kan timi hi bang aw lo tete pawl tla a um ṭheu ih ruangah a thlahmi tete pawl hi cuti mai duh dan te ih thlah le rawi a si mai. A ti in kan duh vak lo ti ahcun mal deuh ih tuah a si mai. Tete hin rei lo te ka vun suang hlerhlo lawk ih, hihi cetta hmoh a si, cetta hmoh te ka rawi. Ba hi a hmin ol khawp mai, reipi suan tla a ṭul cuang lo, ka vun tep phah phah ih, rei lo te ka vun hngah cun lak a ngah a si mai. Hmaisa bik ih ti ka tuahmi kha ti, tidai bet sal tivek khal a ṭul cuang lo. Hmaisabik ih ti ka tuahmi khan in tihin in an ra hmin ṭha mai. Himi te ah hin ti a netabik ah remhmui asilole a hnah pakhatkhat malte in in ti, rawi ih ei a ngah thlang si mai. Kei cu hi a thlah ding te hi remhmui tivek te ka rak rem caan lo ih ruangah hiti lawngte hin in ka run suang mai ih, Awle, ba tihang ih suan dan phun khat a cem tiang in rak zohsak ih thazaang in petu nan zate parah ka lungawi, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.